Bonsoir à tous, voici les titres du journal. Un nouveau hangar abrite les conducteurs de taxi-moto de Monenou. Les bénéficiaires du programme d'appui au développement à la base réfléchissent à la gestion de leurs outils de travail. Dans ce journal, nous allons à la rencontre d'un coiffeur qui est également conducteur de taxi-moto. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Mesdames, Messieurs, encore une fois, bonsoir. Voici le développement des titres. Les exploitants des plateformes multifonctionnelles sont en congrès depuis ce matin à Thiviers. Venus des sept préfectures de la région maritime, ces exploitants vont réfléchir pendant 3 jours sur le bon usage de ces outils que le programme d'appui au développement à la base PRADEB a mis à leur disposition. Monsieur Glé Komi Romain est le chargé du développement communautaire à l'ONG PACID, structure qui pilote le PRADEB dans la région maritime. Le programme du développement à la base, PRADEB, a démarré effectivement il y a de cela 3 ans, voire 4 ans. Mais la mise en œuvre du dit programme au niveau de la région maritime a permis jusqu'ici à mettre en place 16 plateformes multifonctionnelles et l'objectif principal de ce présent congrès est d'échanger un peu par rapport aux difficultés relevées au cours des auto-évaluations, donc des toutes premières plateformes installées il y a de cela un an et demi, qui sont au nombre de 10, mais aussi de partager sur les expériences réussies, c'est-à-dire les bonnes pratiques identifiées au niveau de ces plateformes. En fait, les plateformes multifonctionnelles, par définition, constituent un ensemble d'équipements réunis autour d'un moteur diesel et qui permettent donc d'assurer la transformation des produits agroalimentaires. Donc, a priori, c'est des équipements, mais en réalité, il s'agit beaucoup plus d'une entreprise et qui a des fonctions spécifiques. Que vise l'octroi de ces plateformes, Monsieur Glé? Les plateformes visent essentiellement au niveau du programme PRADEB à alléger donc les souffrances, les difficultés que rencontrent souvent les bonnes femmes dans leur activité de transformation des produits agroalimentaires. Mais au-delà de ça, il s'agit pour ce dispositif de réduire la pauvreté. Donc l'objectif premier, c'est la réduction de la pauvreté. Maintenant, à partir de quoi? Donc il s'agit pour ces plateformes d'aider donc à réduire la pauvreté à travers un gain de temps. Donc le gain de temps que les plateformes peuvent donc permettre à faire au niveau des femmes, mais aussi des avantages économiques. Les services des plateformes sont payés, donc, et ces profits, donc la marge que va dégager donc les plateformes va être utilisée pour l'amélioration des conditions de vie, notamment des gestionnaires, des membres des groupements porteurs, mais aussi de la communauté. D'où l'importance de ce dispositif dans le développement local en général. Les exploitants des plateformes multifonctionnelles ont soulevé beaucoup de problèmes que leur posent ces machines censées améliorer leur quotidien. Que faites-vous pour soulager ces peines? Les difficultés ne manquent pas au niveau de ce dispositif que nous appelons plateforme multifonctionnelle. Donc, durant les premiers mois, la première année d'exploitation, les principales difficultés relevées sont liées donc à l'organisation même donc du groupement porteur et du comité de gestion, donc à l'appropriation de ces plateformes, parce que au fur et à mesure que les activités évoluent, étant donné que c'est des activités volontaires, donc c'est du volontariat, parce qu'il n'est prévu aucun salaire, donc aucune indemnité en tant que telle pour les membres ou celles qui s'occupent de la gestion. Néanmoins, il est prévu de petits gestes de motivation qui apparemment ne suffisent pas en fonction de la rentabilité des plateformes à pouvoir motiver suffisamment les bonnes femmes, surtout là où la rentabilité n'est pas conséquente et cela pose vraiment d'énormes problèmes. Et ce qui fait que au niveau de l'ARL que nous sommes, au fur et à mesure que nous évoluons, nous développons des stratégies spécifiques appropriées. Nos animateurs ont été déployés dans chacune des sept préfectures de la région maritime pour pouvoir renforcer l'appui accompagnement des gestionnaires des plateformes. Donc pour les amener à mieux s'organiser donc autour de la plateforme. à mieux suivre donc les recettes que la plateforme enregistre, à mieux gérer ces recettes afin d'améliorer que la rentabilité de ces plateformes. Monsieur Glé Komi Romain, chargé du développement communautaire à l'ONG PACID. La voix du Zio. Les conducteurs de taxi-moto de la station Total Monenou à Tsévié disposent désormais d'un hangar pour les abriter. L'inauguration de ce hangar a été faite hier dans une ambiance festive. À Kama, Dodi Espoir, responsable de l'association AJ2D. C'est une grande joie pour notre association et c'est une grande joie pour la jeunesse de Tsévié d'inaugurer la station des conducteurs de taxi-moto de Monenou Total numéro 1. C'est un groupe qui s'est organisé à travers nos sensibilisations. Donc nous les avons amenés au niveau de la mairie et la mairie les a accordés des matériels de construction et aujourd'hui ils ont construit leur station où ils peuvent fonctionner normalement et travailler dans la commune de Tsévié. Nous remercions la mairie de Tsévié d'avoir accepté d'aider la jeunesse de Tsévié à travailler pour le développement de cette ville. Ce que nous avons particulièrement dit à nos amis, c'est de respecter les codes de la route, respecter ce que la nation a dit, de porter les casques. Donc ce que nous voulons que les conducteurs de taxi moto de Mon Total numéro 1 ou bien de toute la commune de Tsévié, c'est de faire en sorte que les casques soient obligatoires. Donc nous voulons qu'ils portent les casques chaque fois qu'ils fonctionnent dans la commune de Tsévié et de faire en sorte que les accidents soient réduits. Akama Dodi Espoir, responsable de l'association AJ2D. Le nouveau hangar des conducteurs de taxi-moto de Monenou est le fruit d'une initiative menée par les syndicats des conducteurs de taxi-moto de Monenou de l'association AJ2D appuyée par la mairie de Tsévié. Les bénéficiaires ont manifesté leur joie tout en promettant de faire bon usage. La voix du Zio. Nous allons à présent à la rencontre de Monsieur Ketekou Kodjo Anani Pakom, coiffeur de profession. Cet habitant du quartier Mivako a finalement embrassé le métier de conducteur de taxi-moto pour subvenir aux besoins de sa famille. Nous l'écoutons au micro de Blessine Bossognan. J'ai commencé mes activités par la coiffure. En 2001, j'avais créé mon atelier et j'ai débuté comme ça. En allant, je vois que les choses ne marchent pas bien. J'ai cherché encore de faire de mieux. J'ai trouvé une moto à l'appui, voir si je peux faire quelque chose en dehors de ça. Donc j'ai pu faire ce que je peux faire et avec la moto, je nourris ma famille, un peu de tout quoi. Et bon, ça allait correctement et je m'en pensais que ça peut me donner beaucoup, que je peux avoir de l'économie aussi à l'appui. Ben, le moment qu'on est maintenant, ça ne marche plus bien quand même. Ça m'aide toujours à nourrir ma famille. C'est pas mon boulot qui est le zémidjan. Mon métier coiffure, je veux bien le développer. Donc, je veux aller encore dans un autre endroit pour créer ça, voir si ça peut marcher de là. Bon, je sais pas, c'est l'avenir qui va me donner des moyens. Pour Monsieur Ketekou, même si le métier de conducteur de taxi-moto aide, il est important que les jeunes qui le pratiquent apprennent aussi un métier. Pour mes frères et sœurs, si ils veulent débuter quelque chose, par exemple comme moi, je suis un coiffeur, si eux aussi sont des coiffeurs ou bien des coiffeuses, des tailleurs, des couturiers, des couturières, je peux leur dire qu'ils n'ont qu'à persévérer, d'aller toujours dire qu'il va aller en avant. Si ça ne marche pas, il n'a qu'à ajouter quelque chose de peu. Parce que moi, je ne peux pas dire que c'est seulement des aides que je fais tout le temps. Quand on m'appelle, j'aille coiffer les gens aussi à l'appui. Donc, je fais les deux travails à la fois. Donc, je peux leur dire qu'ils n'ont qu'à persévérer, ne jamais laisser leur boulot propre à part pour faire n'importe quoi ailleurs. Ketekou Kodjo Anani Pakom, coiffeur et conducteur de taxi-moto. La voix du Zio. Malgré son interdiction officielle, l'esclavage a pris de nouvelles formes ces dernières années, surtout avec la recrudescence du trafic d'êtres humains. Des millions de personnes et majoritairement des femmes et des enfants sont exposés à ce phénomène. D'après la Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948, il s'agit toujours de violation des droits de l'homme et de la dignité humaine, même si ce commerce ne nécessite ni bateau négrier, ni chaîne ou boulet. Les précisions avec Monsieur Afoudi Dieudonné, enseignant d'histoire-géographie au lycée de Tsévié 1. Sa définition ressemble un peu à des maltraitances. Et une maltraitance liée à l'homme, c'est des gens qu'on maltraite et également ça prend finalement un caractère beaucoup plus international. L'esclavage a été aboli sur le plan international, mais actuellement on se rend compte qu'il y a une nouvelle forme d'esclavage qui se développe au sein de la communauté internationale. Cet esclavage se développe par l'exploitation toujours de l'homme par l'homme. Et on peut mettre même le néocolonialisme qui est développé même par les grandes ententes. Et ce n'est plus maintenant l'esclavage de l'homme, mais c'est l'esclavage de tout un État. Ce sont les grandes institutions internationales, le FMI, la Banque mondiale actuellement, qui développent un système d'esclavage contre les États africains, beaucoup plus les États africains. Afoudi Dieudonné, enseignant d'histoire-géographie au lycée de Tsévié 1. Fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Denis Gossou, réalisation Gaëtan Amouzou, le rappel des titres. Un nouveau hangar abrite les conducteurs de taxi-moto de Monenou. Les bénéficiaires du programme d'appui au développement à la base réfléchissent à la gestion de leurs outils de travail. Dans ce journal, nous sommes allés à la rencontre d'un coiffeur qui est également conducteur de taxi-moto. La règle d'or de la conduite est la tolérance mutuelle. Car nous ne penserons jamais tous de la même façon, nous ne verrons qu'une partie de la vérité et sous des angles différents. Gandhi, homme politique, philosophe, révolutionnaire, 1869-1948. Bonsoir chez vous. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zio. Radio Horizon du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe etoɖola vevewo mi do gbe ne mi. Radio Horizon ƒe ŋkɔ sem mi le tso Tsévié. Mi le yaƒe aʋala 101.1 tɔtɔ dzesi kple ɖeka dzi. Ɣeyiɣia gade be mia atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvinye Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe anɔ mia gbɔ míase nyatakakawo. Ziɔ nutome dzikpɔla ʋu le Pradeb ɖoɖo ƒe ŋkeke 3 takpekpe gã aɖe nu egbea. Mɔnenu Total zemidzankulawo kpe woƒe dɔwɔƒe gbadɔ gã etsɔ va yi le Tsévié. Yekaye nye fufɔfɔ ɣeyiɣi nyuitɔ vixela ɖe nume. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Pradeb ɖoɖoa le ɖekawɔwɔ me kple Paside hatsotsoa dze ŋkeke 3 takpekpe gã aɖe gɔme egbea le Tsévié na ƒugo nutome platform alo mɔteŋudɔwɔlawo hena dzesidede kuxi vovowo le edoa wɔwɔ me. Aƒetɔ Gle Kɔmi Romain, Paside hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ɖe numeku ɖe takpekpea ƒe taɖodzinu. Egbe ƒe takpekpe gã yi wɔ mí lea, eme taɖodzinu gbãtɔ ye nye míalé ŋku ɖe kuxi yiwo mɔte meɖoɖo yawo eye míyɔ be platform mɔte kaɖi mɔte kple ŋutinuwo ƒete emeɖoɖo ya. Wotɔ mɔteawo tutu le edzuawo mea, edzuawo me wuiade me. Eye eɖewo wɔ ƒe ɖeka ke eɖewo ya wowɔ ɣleti woame ade alo le gɔme vi ɖe. Ke le ɣeyiɣi yawo mea, mído dzesi enu ɖewo yiwo xe zɔ nyui ɖe ke eɖewo hã wonye kuxi. Ke gododo ya míɖoe anyi be míanɔ du kple ame yiwo ƒete wɔna dɔ ku ɖe mɔte yawo me dɔwɔwɔ gbɔ. Míanɔ du kple wo eye mía ama nu yiwo zɔ le ɣeyiɣi yiwo woɖo mɔtea, wotu mɔtea kaka va ɖo fiya eye nu yiwo zɔ nyui ɖe míamae kple mía nɔnɔewo eye wo kpɔtɔ nye kuxi hã míanɔ du ade ŋugble ku ɖe kuxiawo ɖeɖe ɖa ale be taɖodzinu yi le ɖoɖo ya sia wòakpɔ emevava nyui ɖe eye nye ŋgɔgbedede le míame edu suewo me. Aƒetɔ Gle gaɖe nu me ku ɖe taɖodzinu si le mɔte siawo ɖiɖi ŋu le nutoawo me. Mɔte yawo me ɖiɖia, wole ɖoɖo gã ɖe yi ke woyɔ be PRADEB eyi nye ɖoɖo gã ɖe yi ministère alo Togo dua me dɔwɔƒe gã eyi ke dziɖuɖu me dɔwɔƒe gã yi kpɔna edzuwo me ŋgɔgbedenyawo gbɔ ewɔ kple BOAD gadzraɖoƒe Ɣetoɖoƒe Afrika me gadzraɖoƒe gã. Woakpe ɖe edu yiwo me kuxi gãwo le ku ɖe ɖoŋtsikpɔkpɔ na wome agblenukuwo me tɔtrɔ alo wome ŋutidɔwɔwɔ sigbe eblimɔte, eƒo tsutɔ, gbeɖitsumɔte, edeglimɔte kple nunyre tsumɔ ke ɖoɖo yi le du suewo geɖe mea, kuxi gã aɖewo ku ɖe enenem me mashiniwo ŋuti. Afi ɖewoa, mashiniawo meli kura o ke Afi ɖewoa, eli vɔa amewo sugbɔ ta mesu na wo o. Amewo zɔna sigbe 7 kilomètre kafi woakpɔ mɔte. Eyawo ƒetie na be ayaɖuɖu te ɖe mía nɔwo dzi le kɔƒe duwo me. Ke fi yiwo dzo mele o, dzokaɖi meli o alo fi yiwo metsɔ ɖe edu gã gbɔ, poto, dzokaɖi gbɔ. Ke ɖoɖoa wɔe be woakpe ɖe edu yawo ŋuti be yawo hã woaɖo mɔnukpɔkpɔ aɖo mɔtewo le fi yiwo wole ale be wome fukpekpewoa aɖiɖi. Ke ega yiwo mɔtia la wɔa, ela gatsi nenem me dukɔwo me. Awɔe be ɖoɖoa me taɖodzinu hã ye nye be edzuawo me ŋgɔgbe deyawo le ga ma kpa dzi. Elabe ne viɖe yi ke woakpɔ tso mɔtiawo tutu mea, viɖe ma woa, woalé be nɛ nyuiɖe ale be woatsɔe ga de nyɔnuwo me dɔwɔwɔ me ado alɔ wo ale be edɔa la yi ŋgɔ nyuiɖe eye wome ganyawoa aka ɖe eme tsɔ wu etsã. Heku ɖe kuxi siwo dɔwɔlawo do go le woƒe mɔtedɔ siawo wɔwɔ kple ɖɔɖɔɖo didi la, Aƒetɔ Glee gblɔ be. Nyateƒe wònye be dɔ ɖe sia ɖe mea, kuxi nɔnɛ. Ke le platform me ɖoɖo ya me hã la, ɣleti yiwo si nu mɔteawo wɔ dɔa, mído dzesi kuxi vevi ɖewo. Ke zi geɖea, míaƒe dɔwɔƒea edea ŋugble ku ɖe nenem me kuxiawo ŋuti kple dɔwɔƒe Pradel me ɖoɖowo dzikpɔlawo, coordination, donc leke yewoawɔ ale be kuxi veviwoa woakpɔ ɖoŋtsi, yewoadzi ɖoŋtsi na wo gama mea, enuwo taɖodzinui le ɖoɖoa sia akpɔ me vava nyuiɖe. Ke ewɔe be PACID me dɔwɔƒea yi xe nye Agence de Relais Local le ɖoɖoa dzi kpɔna dɔa dzi le Region Maritime. Eva wɔ ɖoɖo ye wòtsɔ medɔwɔla eyi wokpɔna nɔna mía nɔ yiwo tuna mɔteawo ŋuti kpɔna mɔteawo dzi. Donc ye wòɖo wo me animateurwo ɖe prefecturewo me ɖe sia ɖe me be woatsɔ ɖe mía nɔ yawo gbɔ ale be wome woakpe ɖe wo ŋuti le nua dzi kpɔkpɔ me, le dzesidodonuwo me, le yewo ŋutɔ me eƒuƒoƒoa me. le wome dɔwɔnawo me le toƒoɖo kple formationwo me awɔe be le ŋkuléle ɖe nuwo me gbesiagbegbea awɔe be kuxi geɖe akpɔ ɖoŋtsi. Ke kuxi yiwo womete ŋu kpɔ ɖoŋtsi to míame dɔwɔla yawo dzi oa, zi geɖea wova ɖona mía gbɔ alo míawo ŋutɔ mídona dzesiwo le míame edzuawo me yiyi me abe tatɔ gbãtɔwoa, míyina edziedzi. Ye míva léna ŋku ɖe enuwo ŋuti, míléna ŋku ɖe wo mɔwo me akpɔ be akɔntawo le teƒea, ega yi ke mɔtia wɔ ɖe elia, woʋu kɔnte ŋlea alo womele zã nyui ɖe oa, leke wole zã ɖo. Míwɔna dzesidodo nu mawo keŋ ye míkpɔna kuxi yiwo li hã ke míkpena ɖe míame dɔwɔla yawo ŋuti. Esia nye Aƒetɔ Gle Kɔmi Rome Paside Hatsotsoa ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Mɔnenu Station Total mɔkulawo ƒe hatsotsoa ekpe woƒe dɔwɔƒe gbadɔ gã etsɔ va yi le Tsevie mɔnenu. Wɔna sia va eme le Mairie. AJ2D, dɔyɔƒe, dedienɔnɔ takpɔlawo ƒe amedɔdɔwo kple mɔkulawo ƒe anyinɔnɔ me. Le Aƒetɔ Fianyo Kofi Kpade, mɔnenu mɔkulawo ƒe hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖe nu la, Mary dɔwɔƒea kple AJ2D hatsotsoa woe de megbe na agbadɔ sia tutu. Míase eƒe numeɖeɖewo. Mi ŋuti miwɔ nene ƒe ɖoɖo ya ɖoa, mi le dɔ le fiya ne tsi dza tsa miwo kpɔna teƒe bena ɖi o. Kɔa mi tsɔ ɖoɖoa va kpɔ président de AJ2D. Kɔa efia mi afɔɖoƒe mi ŋlɔ woma ne Mary. Ko miame xaxiawo kekea mi tsɔ na Mary. Kɔa ewɔe na mi, ena mi zikpui kpo ve, simatɔn ɖeka, président de AJ2D ena mi ke ʋu ɖeka. Be mi tɔ gavi li miase mi sɔ ƒle ati ye mi sɔ wɔ agbadɔa. Egbea fia mi gba dze nɛ na Total tɔwo. Ko mi tsa mi tɔ mi nɔ mia agbadɔ gɔme. Wɔe be dzi dzɔ mia ehiã be mia ŋutɔ miakpe nu ɖe ƒe agbadɔa elabe mi bui be la va me na mi o. Wɔe va me na mia eme dzi dzɔ mia miakpe mɛ ɖi miakpe amewo yi ke miado dzidzɔ ɖe mia agbadɔa ŋuti ye miada akpe na amewo na nua mi. Aƒetɔ Fia Nyo gaɖe nu me ku ɖe woƒe hatsotsoa ƒe taɖodzinu ŋu eye wòwɔ yɔyɔ na etɔ mɔkulawo ɖe wo ɖokuiwo me nɔnɔ hena mɔxexe na afɔkuwo. Mi va nɔ zemidza ku ko ehiã be ne mi le zemidza ku ma, mi di be nane ne do tso me na mi. Mi te mi va wɔ ɖoɖo yi ke mi nɔna gadzɔ vivie nɔna dada ɖe kɔnte dzi. Ne nu dzɔ ɖe mía nɔviwo dzia, mi tsɔ na ga ma kana eme ɖe kpe ɖe mía nɔviwo ŋuti. Zemidza me dɔ nyi mi xɔ dziƒe me le mi kpla o. Vɔ gake egbea eva tso mi xɔ le Togo ye aƒe sia aƒe me le fafa vivie. Ta me dzi magblɔ mía tɔwo be wova tsɔ de ɖe da ɖi dzi anyi be Wole atike ɖewo nom sɔ le mɔa ku le anyi dze mea, medzi maɖo ŋku dzi na wo be maɖe kuku na wo be leke le aƒeme ye va dɔ me ye me ke le aƒeme be yeava dze afɔku o. Míanɔ mía ɖokuiwo me dedie ye míawɔ míame dɔa eya aƒeme loo. Esiae nye Aƒetɔ Fianyo Kofi Kpade, mɔnenu mɔkulawo ƒe hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Akama Dodzi, Azi Doede hatsotsoa ƒe zimenɔla hã eɖe eƒe seselelãme ɖe go ku ɖe wɔna ŋu. Emɔkulawo zemidza tɔ yiwo ne le mɔnenua. Míva le wo me teƒea ʋum. Dzidzɔ nyo ne mí elabe dɔwɔƒe ɖo nɔ ame sia ame si eye wobu tame wowɔ ɖoɖo be yewoalé ŋku le yewo dɔ ŋutia. Wogogo mí mígogo Mary. Mary na wo sima, na wo zingli, míku ke na wo. Woɖo mɔ dɔwɔƒe. Egbea woʋu mɔ dɔwɔƒe. Edu yi ke ŋuti ko ɖoɖo le koa, eyina ŋgɔgbe. Ke ɖoɖo ya wowɔ le fi ya, woxɔe se be nyɔnyɔ gã aɖe wònyo ava wo dome, ava dukɔa me, awɔe be nu sia nu yi ke woatsɔa, woate ŋu akpɔ ŋgɔgbedede. Mebia tso wo gbɔ be edu me mese ya wode be ame sia ame neɖɔ kuku wonenɔ wɔm. Woakpɔ gbɔ be womemɔ kukua ɖoɖo la ŋuti be afɔku dze tsã nu aɖiɖi kpɔtɔ o. Esiae nye Aƒetɔ Akamadodzi Azidede Hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Nu sia nu kple eƒe ɣeyiɣi, eye fufɔfɔ kple vidzidzi hã ɖo eƒe ɣeyiɣi tɔxɛ. Gake ku ɖe amewo ƒe lãme ƒe fieŋufieŋu kple bubuwo ta la, Wofɔa fu doa ŋgɔ na ɣeyiɣi ɖo anyia, eye ame aɖewo ku ɖe susu aɖewo ta doa megbe na ɣeyiɣi sia. Ɣekaɣie nye fufɔfɔ ɣeyiɣi nyuitɔ? Aƒenɔ Mensah Kafui, vixela le Polyclinique Tsevie ɖe nu me ku ɖe ɣeyiɣi sia ŋu gblɔ be. Game nyuietɔ ke nyɔnu ɖo la fɔ fua ye nyi be ne ɖo ƒe woenyi, 20, alo mawu ƒe 35 vɔ. Eɖa la nɔ ƒe woenyi ku ƒe 35 vɔ be dodome eye nyi nyuietɔ. Egɔme be Mawu be nuɖoɖowo mea, game le nuɖe kpekpe ŋuti. Le kpɔɖeŋu me, ame ɖe ke ŋkpɔ ɖo ƒe woenyi oa, ebe nyɔnunuwo ŋkpɔ sɔgbe na fusɔsɔ o, kaka asɔgbe na vidzidzi o. Eye na numekukuwo mea, wokpɔe be nana amea ɖo so ƒe woenyi sɔ yiwoa, ebe fusɔsɔa enyɔna sɔwu ame ɖe ke fɔ fua eƒe woenyi maɖomaɖo me. Neneke le akpa vegoa tsã, ne eve to eŋuti sugbɔ gloa, enuwoa, game le eŋuti be ba wɔ dɔa. Ne mete wɔ dɔa o kpoa, nu la tsi kɔ nɛ. Ela gba dzo trã ɖe nu nana be ne amea gba ɖo ƒe 35 tsã to eŋutia, esẽna ŋu viɖe. Enyawo le mí gblɔna gbãgbã zã ko ŋu le woa teƒe o. Woagblɔ be ame ɖe mu nya nu su kabɔ be la dze dɔ ɖea eya le xoma me be numekukuwo mea mu zẽ leke o. Ame ɖewo gblɔna ŋutɔ tsã sigbe amea mu si o vɔ srɔ̃a ku. Donc eɖeka mate ŋu nanyi o ebe hũ ɖeka la nɔ wɔ dɔ ku etɔ hɔn eya nyi na nya. Aƒenɔ Mensah kafui gaɖe nu me ku ɖe nugbegblẽ kple kuxi siwo doa tso fufɔfɔ kple vidzidzi le ɣeyiɣi ɖo anyiawo dzi mawɔmawɔ. Ne amea dzi via kaba, le kpɔɖeŋu ke mi le gblɔ ƒe 40, ne ame ɖe ke va yi fɔ fu ƒe 90, ƒe 40a, ma te sɔ fu. Amea ŋutɔ tsã kpɔ to le ebe vifɛnyenye me kaka la va nya enu ke nyi fu kaka la sɔe. Vɔ ne va ve mea, enu gbegble va tona so eme sugbɔ. Le kpɔɖeŋu me, ke nuwo mu si nyuie ɖe oa, elana be ɖevi wɔn be fua ma te yi etriame asi ɖeke o. Vidzidɔ la hu kaba. Egɔme enuwo mu si nyuie ɖe o. Ame ɖewoa fua ŋutɔ tsã eva gena. Vɔ ne va ve me be fua va yi ɖo enuwuƒea, ebe didiwo mea, enuwo va gblẽna sugbɔ. Ame ɖewo va dzena hu, ame ɖewo kuna ŋutɔ tsã alo vidzidɔ nuwo la zẽ. Egɔme be enuwo ŋkpɔ si o. Eya nyi nugbegble ke mi nya bena ne ame ɖe ŋkpɔ si ɖo ƒe ame 40 o be fɔ fua, ela te nyi nugbegble ke la to so eme nɛ faa. Alo le kpɔɖeŋu me ne ame ɖe gba si glo kaka to ƒe 35 ŋuti ke gbe va le fɔ fu tutu gbã, egɔme be ebe nyɔnu be dɔwɔnuwoa game ke woɖo la xɔ fu alo awɔ vidzidzi be dɔwoa game wa va yi vɔ. Ena bena enuwoa wo sina viɖe. Ena be ne ke woate ŋu awɔ dɔa asɔ fua awɔ woabe dɔdeasi alo esi ɖewo ko wonɔna nyɔnu ŋuti ko wotona kpena ɖo efu ŋuti kudo dzidzi ku etɔwo wa enuwo ŋute va wɔna dɔ nyuie ɖe o kpo enana bena kuxe wluiwlui ɖewo va nɔna nene be efuɔ kudo vidzidzi ŋuti. Ku ɖe nyɔnu funɔwo ƒe nudodo ŋua, Aƒenɔ Mensah ɖe eme gblɔ be. Efunɔ la do enu ke la vo le ŋuti. Míeyɔnɛ be habit ample. Awua ɖo la vo, funɔ ŋu ɖo la do awu ba miɔɛ sesẽ ɖe amiɔ anɔawo. Egɔme be enuwo kpata dza vlo anɔwoa. Ye na efunɔ be anɔ lolona. Egɔme be ekãwo dza tɔ vuvu ye la na be anɔsi la te va. Ne fi ke mi va le do nuƒo le miɔ mi kpaɖi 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 kpaɖia, madɔn mía dzi o, madɔn ɖeviwo tsã dzi o. Donc nuko ɖo la vo le mía ŋuti ya mi la do. Esia nye Aƒenɔ Mensah Kafui, vixela le Polyclinique Tsévié ƒe numeɖeɖewo. Ame ƒe dɔsrɔ̃ɖui nye nu si kpea ɖe eŋu wònɔa agbe, hayana, wɔa hiahiã vovovowo, kpɔa ƒome dzi. Gake zi geɖe la, ame geɖewo tsɔa dɔwɔɖui aɖe kpea ɖe woƒe dɔsrɔ̃ɖuiwo ŋu eye ame aɖewo hã woɖea asi le woƒe dɔsrɔ̃ɖuia ŋu keŋkeŋ va léa ɖe dɔwɔɖui si wokpɔa ŋu. Nukata nusia le alea? Aƒetɔ Keteku Kɔdzo Anani Pacôme, ɖakpala si va tsɔ mɔkuku kpe eƒe ɖakpadɔa, eɖe nu me gblɔ be. Metɔ eɖa be dɔ dzi le eƒe 2001 me eye meva le kpɔ be enuwo mele zɔ nam le nɔnɔmea dzi o. Vɔa meva wɔ susu va di emɔ ɖeka ɖe ye metsɔtsɔ le wɔ zemidza. To ma mea, Mawu kpe ɖe ŋutinye mete nu ɖi na eƒonyemeawo. Aƒetɔ Keteku ƒo to ɖo na sɔhɛwo ku ɖe beléle na woƒe dɔsrɔ̃ɖui vovovoawo ŋu gblɔ be. Mato na nɔvinye nyɔnuviwo, ŋutsuviwo kewoe be yeakpla dɔ, ete nyi eɖakpakpa, eɖaƒoƒo, eɖawɔwɔ, tela dɔwo ye o, be ne wokplɛ ye wotɔe dzia, ne ɖekpekpe gbale tsã, wone wone ku kutri le eme ne woate ŋu gblɔ be yewoawɔ nuɖe le eme kokoko. Ne egbale sesẽ tsã ne wogbasɔ ɖekpa tsɔ kpee tsã, wone gbagblɔ be yewoagbasi kpɔ eya da ɖi o, ke boŋua yeawɔe be kokokokoa eke yewokpla ye koe wola wɔ akpɔ nuɖe le eme loo. Esia nye Aƒetɔ Keteku Kɔdzo Anani Pacôme, ɖakpala le Tsevie ƒe numeɖeɖewo. Edɔe nye ame. Ele vevie be mía alé be ne míaƒe edɔwɔɖuiwo. Aƒetɔ Keteku ƒe numeɖeɖe yawo dzi mía awu wòtrɔ yeaƒe dukɔ me nyadzɔdzɔ le ne mi. Hafi míaklã dzo le mia gbɔa, míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne míagblɔ be Ziɔnutomedzikpɔla ʋu nu le Pradeb ɖoɖoa ƒe ŋkeke etɔ̃ takpekpe gã nu egbea le Tsevie. Mɔnenu Total zemidzankulawo kpe woƒe edɔwɔƒe gbadɔ gã etsɔ va yi le Tsevie. Ɣekaɣie nye fufɔ ɣeyiɣi nyuitɔ? Vixela ɖe nu me. Wotrɔa ne dzedzi ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Gaëtan Muzu, Ameɖivlo Sylvain kple nɔvinye Dzidzɔgbe woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ene mi.